Satu lagi sih Bapak, ipung. Salam sadulur sahubi lah. Kopi dulu. Kita akan main di mana ini guys? Kolam mancing Dima jam-jam. Main tiket berapa? Guys? Full itu ya. Lumayan. Peserta berapa? 6 lapak terbatas. Terbatas ya. Oke, kuotanya 26 lapak. Oke. Pokoknya simak keseruannya ya. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe.
nangka doger. Hari kesini pun datang guys. Ekor. Pakai nangka doger guys. Cukup 11 tetes saja nangka dogernya. Buat ugal-ugalan. Tiap kolam dikondisikan aja. Nangka doger Singabret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11 guys. 11 tetes. Harum. Jadi berubah warna. Ipung pakai pensil mah. Ini dina kolom biasa loh. Sama dua. Ceperkeun. Deng ajir. Pada ngambuan cium dulu guys. Seger. Nah, ini buat ugal-ugalan, ini buat ikan udah lendang. Yang ini pandingin umpan tawar. Yang ini kasih caos, yang ini diamin. Oke. Seret naon itu teh? Putra bojong. Buat bandul. Tadi dicampur sama ini apa? Sekalian cinta. Tambahkan air devo 2 sendok saja. Pakai ini juga boleh 781 ya. 781 bisa. Hah? Acan. Mana siapa peret yang tabur? Iya pak, di sini ayah ada nyanak. Kado tuh tertabur. Mana aja sih? Ketik teuing ieu mah pap euy. Nu konen di bawah teh nya, gampang. Ya, ada orang nyoba. Oh, terong. Uteuhna aya liat. Iya kan tuh. Di pino keneh maksudnya. Oh iya pak, ini. Oh, pino. Masukin. Tebek. Terong Belanda. Itu kalau togas milu diseupan kitu mah jongjon bucat ge nya Pak. Kemasannya kemasan hitam botolnya ya, kelihatan. Tabur make we di ditu atuh nya. Ya, di situ tabur.
Diasupkan ke nangka dihijikeun. Mana uangnya ya? Hah? Uangnya 10.000. Entah. Kembali. Mulang ka Garut ya bener jajan ya. Di Garut gitu. Ah di mana sih? Siap. Lumayan dia dapat kembalian. Enggak. Bagi dua ya. Bagi 2. Sip. Cek itu makanya sekali cici. Kasih 4. Gue besar ya gue. Oke guys. Oke. Kocok-kocok. Iya di depan sana. Sip. 4 saja. Cukup 4 irit, guys. Oke, berangkat. Siap berangkat. Kecil omatnya. Dapat lapak 1, guys. Lapak pojok, guys. Baru Pak, guna naon moal naon.
takdirkeun teh hareup-hareup nya. Hai. Aduh. Berhadap-hadapan. Kemenak? Pindah 12. Pindah lapak 12, guys. Halo. Tahan coba. Tahan anak. Lumayan. Tahanan juga. Ikat bawahnya. Dibalikkan kan dieu pan? Balik. Tahan kan udah Pak. Ya balanya guys. Ini ngurus hapina kita.
Lumayan ya. 40. Kabok guys. Kena naon lah. Singabret ya. Mbak Aji, apik. Ayo Pak Haji. Tulungan. Iya, rente mah udah lalesot lah.